za thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo ting ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lo in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmya zong hi vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih a ngil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong hung lawm ding rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cungah kan i lawm. Nin chun hi October thla ni 12 kum thong hnih le kum 20 le kum thum si i atu caan tiang kan phak khomi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi a tlangpi cun Chinland Council timi atu lio kan dothlennak a funtomtu cozah ser khawh hi atu lio ahcun kan i hmaithlak cemmi kan saduhthah cu a si. Cu he pehtlai cun ka hin hi kan pa le ka hin Dr. Roding le Salai Khin Maung Ting nih man kan ṭhutpi khawh i kan ṭhutpi khawhmi an cung zongah kan i lawm. Cucun atuzan kan program hi zeidang zong kha theih tlei tete theih ṭha zong kha beiken atu lio cu hot taktak mi Israel kong update ti hna zong siseh cun kan ram kongkau zong siseh herhmi zeikip kha kan chim kan rel pah hna lai i kan live zong kha rak kan share piak hmasa ṭhan cio rih u law kan page kan hack hnu cu kan page a thazaang der taktak share piak i kan kan ṭan ṭualmal lo ah khan cun vaurawng hmang i dothlennak thazaang kan chuahmi hi a ṭhawng kho ti lo. Cucaah cun a kan zohmi nih khan voikhat tal kha cu rak kan share piak cio u law khakha zapi zaran nih kutzung thum kan thlir hi dothlennak ah kan i tel ve hrimhrim ko timi langhternak tette pakhat zong ah a si i thazaang piak cionak a si i kan herh ngaingaimi zong a si. I si cucun kan theih bantukin kan dothlennak cu a kal cuahmah ko i tu ah kan ṭhawn ah kan der ah kan tha chiat ah kan tha nuam ah atu cu hi a kal cuahmah mi kan si i zahan hrimhrim zong ah khan ka kan ralkap a nunnak a liam mi zong kan um i kan ka lawng chim lengmang hi cu chim ning zak zong a si asinain zeiti biadang kha um lo caah khan upatnak sang bik hi kan pek hna. Nak sang bik kan pek. Ka van theih ding kai pan lo cun pasal ṭha phun hram ceu a si i a kan liamtak mi a dang hma a pu mi zong an ti kan theih. Zeiti zeiti tu kan thei lo. Kan ton lai ti theih ko bu in kan ton cuahmah mi thil kha an si ko i zeikhom si dothlennak cu pe si fom cu i hnemnak ding lamdang hi um lo. Kan hnemh khawhnak ding cu hi ral hi kan tei lai, a dongh tiang kan pehzulh lai i kan tei lai timi dah ti lo cu hnemhnak dang hi a um lo. Cucaah cun kan lung a dongh zongah lungdongh awk ṭha lo, kan thachiat zong thachiat awk a ṭha lo. Cuticun thlacamnak he ṭanṭual mal kha kan hau ko ti te kha van chim ta ka van duh i kan hramthawknak ah keimah nih thlacamnak ka van thawk ta lai. Thla kan cam hna lai. Lianngan bik zong Pathian kan Bawipa, na min thangṭhat ko seh. Atu lio kan ram kan miphun nih a ton cuahmah mi thil vialte, kan mipi nih kan ton cuahmah mi thil vialte, a bikin kan ralkap hna, miphun caah nunnak thap in rian a ṭuan cuahmah mi hna, ral a kan dohpiak cuahmah mi hna, dirhmun a sining vialte a kan theihpiak dihtu, a kan hmuhpiak dihtu na si i atu zongah Bawipa zan hrimhrim zongah khan tu bantukin kan ralkap hna nih i an nunnak zong an pek i hliamhma zong an tuar i hi thil vialte hi Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan hmuh dihmi na kan theihpi dihmi a si tiin kan kan zumh i minung lei kap in kan ngaih a chia i kan i tuarpi hna. Sihmanhsehlaw minung nih kan i tuarpinak le kan hnem kan hramnak cu san a tlaimi an si lo i nangmah tu nih i a tuartu a tuartu hna chungkhat rualchan le i a bikin an hawi le kan ralkap hna sinung ah hnemhramnak le nangmah umpi lamhruainak um um seh law hihi hi ral kan tei khawhnak hnga ding tiang i thazaang kan ṭhawn chinchinnak le kan ṭan chinchinnak hnga ding tu ah khin cang hram ko hna seh. Thazaang a peknak ah tiin vaurong zong zan fatin te tin thazaang a peknak bia siseh hlan siseh ṭan kan la i kan chimṭi kan relṭi hna i tuzan zongah kan si khawh chungin chimṭi relṭi le thazaang a pek ṭhan kan i tim. Kan caan a hram thawk dongh tiang lam kan hruai ko tiin Khrih Jesuh na min thla ka cam ka Pa kan Pathian. Amen. Amen. Si. Van chim ta duak ka van duhmi cu atu i zahan zan ah nunnak a pemi a min pasalṭha Phun Hram Ceu ti si i Kachin ram ah ralkap training zong a va kai i cucun a hung tlung i kan hnu ah khan Timit hrawnghrang kahdohnak ah khan hruaitu pakhat dirhmun khin CDF hna va ṭhi hruai ding khan ral rak doh lio khan a rak i hliam cang. A rak i hliam i ai hliamnak kha ai thlop i thlop dingin Aizawl ah a vai thlop i ai a hma ka fak deuh i tlawmpal van i ngan deuh van i hngah deuh rih a hau i i din rih seh an an ti bu khan anih kha ai dinh pah khan a um sawsawh kho lo um sawsawh kho lo i ralram ah khan thlauh khawh si lo khin ralram ah khan a kal ṭhan i cu ahcun atu hi a nunnak a va a liam ti kha atu i a nunnak a pemi hi a si ti khan kan theih i hihi cucu kan ton cuahmah mi kha si. Atu hi kan ralkap hna hi thlauh khawh an si lo ti tluk khin ai hliammi hna zong hi zei kan dam citciat usih ti bak ka si ko. Cucun atu bantukin hi thih hi an ṭih maw an ṭih ve ko. nunnak hi an an unnak an nunnak an ui ve maw cun an ui tuk ve ko. Kanmah nakin an ui deuh ti u si law kanmah nakin ram ṭhat hi ram ṭha um kha an duh deuh. Kan ram hi midang ram nak kanmah ram hi ṭha deuh seh ti hi an duh ruangah hawinak fak kin an i pe i hawinak fak kin an cawl i cuticun thlauh khawh lo le tlaih khawh lo tiangin hi tluk ṭih a nung mi ral lakah hin an i tham an i thak cuahmah ko hna. Cucaah cun kan mipi hna nih hin zoh sawh khawh ding hrimhrim hi an si lo. Cucaah cun a si khawh chungin thazaang hi pek ṭualmal kan lung a dong kan hnabei dong ti bia hi a chim ngam ding zong kan si lo. Kan tha a chia ti hi a chim ngam ding zong khi kan si hna lo i cuticun hi kan ralkap hna hi heh chat tiah dirkamh ko hna usih, thazaang pe ko hna usih, thla campiak ko hna usih law cucun ṭanpi ko hna usih. Atu lio zongah a kenkip ah tuarnak a um. Atu CDM a tuahmi an tuar tuk cang. Cucun IDP zong an tuar tuk cang. Refugee zong an tuar tuk cang. Kan fale hna sianginn kai loin kum zeizat dah an um cang, zeican dah an um rih lai ti kan i zoh sawh ko a si ahcun cucaah hin atu lio kan dirhmun in a van herh tuk cangmi zeiti sihmanh in kal tuah lo a ṭha ti lomi cu atu i Chinland cozah timi Chinland Council hei ko sila khakha ai khat pahmi a va si ko i mah hi a si khawh chun vial tal in van siamremh le van umter kha a van hau hrimhrim mi a si cang i cucaah cun heh chim ṭi rel ṭi khuakhan ṭi lungsau a hau thinfual a hau lung pakhat le pakhat i theihthiam zong a hau i kha vialte kha an hau dih cang. Cun a bikin mipi nih khan hi hi meeting tuah te hna zong hi tangka a dihmi si. Tangka lo in zeihmanh ai tuah kho lo. America ah civui kan tuah dollar ting thum ting li ting nga kan dih. Zeidah kan ṭhathnempi kha kan theihmi si. Atu ah hi tluk in a herhmi Chinland cozah Chinland government dirhnak hnga ding ah hin midang hlei bochan awk an um lo. Kanmah mipi ṭhiamṭhiam hi kha kha khua a hngalmi mipi kha hi tlawmpal tete tangka kan thawhmi tete kha kha caah khan a va ṭangkai dingmi a vai hmang ding si caah khan khua a ruat khomi nih cun zial namar kan tarmi ah khan Chinland Council a dir a dir khawhnak hnga ding caah tiin tangka zong khi rak kan thawhpiak cio u law kha kha thazaang a pek ngai ngai khi a si hnga. A ngai te ti ahcun hihi Chinland Council dir ko seh a dir herh hrimhrim a timi nih hin cun dollar 100 tal cu thap ding khin rak thap cio hrimhrim su kha kha a herh ko ti langhternak ah kan kut kan thlir ve tinak ah khan a herh a timi paohpaoh nih khan cun tangka 100 tal hi cu thawh ding khan rak i tim cia hna u si law atu na tlai tu cu kanmah nawl va si lai. Kha cu a herh hrimhrim mi si. Kha hmanh kha tal kan tuah lo khan cun kan ka lawng i a ṭha ko hi ti sawh kha cu pompiak kha kan si riam lo i cucaah cun kha zawn te zong kha lunghrip nei tein rak um cio hna ti kha biahmai ṭhi a van chim ta ka van tu i kei Phumuai khan um maw? Um lo ti. A si ahcun keimah nih ka nih vei ka ka van biak kunai ready maw donnak hla sa ding in? Ok, a si ahcun si ke le kei cu biak kunai a hla sak lo nak ka ka van thei lo na sau ngai cang le amah donnak hla sa ding biak ku ka van sawm lai i. Hello, siseh Dr. Bawi kei lawm. Donnak hla ka vun sak lo nak zong vun sau ngai le. Atu i ka rak sak dingmi hi kan ram a hram timi hla si lai. Nihin kan ram kan tonmi thil le kan dirhmun kan sining ruah tikah rawl ei zong chungpil kho ti loin ṭuan zong ah zaang tlung kho ti lo. Kan hnu kan hmai in kahdohnak le zawtnak rai nih chum bang an kan zel. Lu zeizat maw thlanmual ah liam cang hna. hram. Ninive khuami hna an thlacam aunak aw na theihpiak hna bangin kan ram damnak caah na mi fa hna thla kan camnak aw kan theihpiak ko cang kan cel ti lo nung dam sang le thi cian dang sam ruang bang in cianmi kan tam tuk cang. Chun khuaceu a e chun mui a tlung nai dem tang nga e ni a lin fawn. Lungngam lo le thla ka min kan sa zan ni zong me rem kho ti lo. Mi cheukhat cu dornak ngei lo bang harnak phun tuar in ar bang an vai. Vomkhuai ti kong al siangnak fah bang lungfak cio hna maw run chung tang ah. Ninive khuami hna an thlacam aunak aw na theihpiak hna bangin kan ram damnak caah na mi fa hna thla kan camnak aw kan theihpiak ko cang kan cel ti lo nung na dam sam le thi ciang dang sam ruangmang in cianmi kan tam tuk cang. Kan ram leng le val ṭha tampi cu ngan riaksa bangin vai hna maw e. Thihnak ruangah e ṭianmi kan tam khuamaw caan zing khua bang dei seh. Jakob nih thluachuah hmuhnak dingah thlah duh loin Bawipa kha a pei. Bawipa kan ram ah dam hlan lo cu mitthli he thlaza kan cam rih lai. Ninive khuami hna an thlacam aunak aw na theihpiak hna bangin kan ram damnak caah na mi fa hna thla kan camnak aw kan theihpiak ko cang kan cel ti lo nung na dam shan le thi cian dang sha riangmang in cianmi kan tam tuk cang. Hlan lio Sodom le Gomorrah khua khi maw kan hluan hnga kan miphun nih kan sualnak um cun kan ngaithiam ko kan ram hi dam ter ko cang law Israel miphun luatnak petu Faro lungthin a nemter khotu Egypt zawtnak sal in kan chuah cang himnak luatnak bawi nang lawng na si. Ninive khuami hna an thlacam aunak aw na theihpiak hna bangin kan ram damnak caah na mi fa hna thla kan camnak aw kan theihpiak ko cang kan cel ti lo nung na dam hram le thi cian dang hram ruangmang in cianmi kan tam tuk cang. Kan i lawm taktak si. Ho phuahmi dah si biakku? Sia Cung Nung Bik. Ṭha tuk. Jakob Jakob nih Pathian a paih a thlah duh lo bantuk kan kan dothlen ahcun kan tei lo ahcun na kan teiter lo ahcun kan in thlah bak ti lai lo ti tu hi Pathian hi thlah lo bak i tlaih peng hi kan hau cang ko. Cu lo ahcun kan dothlennak hi a fak tuk cang, kan tuarmi a fak tuk cang le hla tampi dothlennak hla tampi na kan thiam piak ṭha taktak in na kan sak piak le kan i lawm taktak biak kun amah cung zong ah ti kha van chim ta ka van duh si. Star zong tampi an in pek kha piak phu bak na si a ngaih zong an in ngai le si si cun bia le kan van kal lai kan Dr. Roding kha ka van sawm cat lai i nangmah atu lio Israel kongkau update hi theih kan duh ngai ngai tu hi le atu i zei zei zeidah chim awk a ṭhami vial kha nangmah nih khan mah hi kongkau siseh cucun cu pehpar ah kan dothlennak boruak zong kha herh na timi nang cu vaurong ka cu nangmah ta si ve ko i kanmah member kan ruah mi si herh na timi paoh kha van chim dingin upatnak he ka van sawm. Okay, Dr. Boy ka lawm. Uh, update in ka thok lai i tuanbia tlawmpal te kan theih fiang nak ding ah tlawmbia tuanbia zong kha hei chim ka tum lai i a tawinak in chim ka zuam lai. Kan theih bantukin October thla ni sarih anmah Israel caan zinglei paruk nazi paruk le cheu ah khan Hamas pawl nih khin Gaza Strip in voi le khat ah Israel ram chungah khin rocket in an kap. Rocket thawng nga hrawng an kap. A tam ngai. Cun rocket in an kap i cun ramri in Israel ram chungah an lut i he tiin hmun 12 hrawng in an lut i ralkap pawl Hamas pawl Israel mipi kha tampi meithal in an kap, an that, an, an lu an tan mu. Ten uh, Israel mipi kha 1300 an thi. 1300 Israel an thimi ah khan thong uh, 220 kha ralkap an si, Israel ralkap. Cun uh, ngakchia kha tampi an thi, nu zong tampi an thi. Mi inn chungah an chungkhar panga in hri in an, an ṭem i an panga in an that ti bantuk kha an tuah. Cun 1300 Israel mi an thi. Concert tu hi an puai lio a si i uh, Friday kha ramri ah concert a zohmi tu hna kha concert zong kha an kap i kha video te hna zong YouTube ah an rak zoh nan hmu ko lai. Cun hliam hma a phumi kha Israel mi khi 3400 hrawng an si. Cun minung 120 in 150 karlak hrawng a ṭih a ciah cu theih a har i kha kha an hruai Hamas lam nih anmah nih anmah ram ah khan Gaza khan bantukin mu kha kha a si. Cun kha beten uh, Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu nih okay war kan thok cang a ti. Hamas pawl umnak Gaza Strip kha helicopter he fighter he bomb an thlak i tu hi 1600 hrawng an thi ve cang. Inn tampi a rawk. Cun 500 hrawng cu ngakchia an thi. Palestine lei zong kha. Nu kha 300 dengmang. Hliamhma a phumi kha 7000 dengmang an si cang mu tu tiang kha kha latest si seh law. Kha tuanbia in kan kal ahcun Bible chung i kan hmuh bantukin Israel ram ah khin Jew Israel pawl khi BC 1500 2000 lam in an rak um cang i cun mah kai sin kha tu tiang in Israel le Palestine buainak hi tu tiang in a um peng si ko. Hika America ah ca ka cawng lio kum 2006 pasarih hrawng ah khan Ball State University ah uh, lecturer pakhat external lecturer pakhat uh, an sawm i Israel Palestine buainak expert a si. Amah kha American mi a si i Israel ram ah kum saupi American i ambassador tan amat ji va tuanmi kha si. Ball State University a ra i a lecture cu hawpio puai cu ka va ngai. A hawpio puai ngaingai Israel le Palestine conflict a chim hlan ah khan capoh bia deuh pakhat a chim i mah kha tu tiangin ka thei rih. Zeidah a chim tiah cun Palestine le Israel miphun karlak i buainak khi a na tuk i a rau tuk cang i himi an piatana phishinnak khawhnak ding dainak an ngahnak ding ah cun an thlahtu an pu Abraham pi hi Abraham pi hi rak tho sal seh law he tu le fa le nu ka tu le ka fate nan si i pakhat le pakhat i sik ti hlah u pakhat le pakhat buainak tuah ti tuah nawn hlah u rak ti lawng ah khin daihnak an ngei lai i tin capo a chim bal. Khati khan si kan chim duhmi caan saupi in a nu pum chung in an i an i sik cang timi kha si kha mu kha a si tuanbia kan chim ahcun. Kha bantukin Bawi Jesuh a thih hnu kum 120 hrawng AD kum 120 hrawng ah kum 140 hrawng ah khan Rome nih Israel ram kha an hrawh dih i Israel miphun vialte kha leilung tlun ah leilung tlun ram tampi ah an kuat dih. Israel ram ah Judah ram ah Israel an um ti lo. Kha tikah Palestine pawl an rak um cang. Palestine pawl an umnak cu kum thong hnih dengmang si ve cang si cu. Khatin a tawi zong deuh in kan chim lai i Israel kha hmun kip ah an um i Jew mi cu cathiam an tam, sipuai an tam, sipuai an thiam. An umnak ram paoh ah million mirum an si. Tu American ka umnak ram Indiana State ah hin Indiana State hi minung million ruk hrawng an si, million sarih dengmang. A rum cemmi the wealthiest in Indian Indiana maw a rum cemmi mi pathum an hrel i an pathum in Judah an si, Jew an si. Kha bantukin American ram hi Jew Jew hi 5% hrawng lawng an si American. Asinain American i sipuai hi 25% cu Jew pawl kut ah hin a um timi a si. Tu zong hi uh, President Biden i နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး tu i Israel i a tlawng liomi Antony Blinken zong hi Jew a si. Cun Jake Sullivan, uh, President Biden i National Security Advisor a biapi cemmi Tamara Lungchung i champi ayashi Jake Sullivan zong hi Jew a si. Cun Senate i Majority Leader Chuck Schumer, Senator Chuck Schumer zong hi Jew a si. Mah bantukin kan dungte i Senator a thimi kum 90 mi uh, Feinstein zong kha Jew a si. Mu kha bantukin American zong hi Jew nih eh, an Jew kut chung an um. Germany Hitler nih Jew pawl a huat tukmi zong kha Germany ram kha German mi pawl kha Jew inn ah khin a si khan bantukin an um. Kha bot kha te kha si. Si. Jew kha leilung tlun ah kum thong hnih an um chung kha an uh, an thawng ngaingai. Cutin cu kum uh, kum 1896 hrawng ah khin uh, Theodor uh, Hazard timi Austrian Hungarian mi journalist catial a thiammi Mr. Hazard nih khin Zionism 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 timi hi a rak tial. Mah nih khan leilung tlun vialte a ummi Jew pawl thinlung kha a neh dih. Zionism nih zeidah 1896 a rak ṭialmi ti ahcun nikhat khat cu ram Jew pawl nih ram pakhat kan ngei ṭhan lai ti kha a si. Cucaah cun uh, First World War pathama kaba sit ah khan England nih German te hna ral a tuk tikah England nih ral tei a duh tikah khan Balfour Balfour Declaration timi kha England ram နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Balfour nih khan a chuah. Khami Balfour Declaration a chuah a tialmi cu zeidah tiah cun Kanmah holh lei kan chim ahcun Jew pawl leilung tlun vialte Jew pawl England ram hi rak ka dirpi u. Cun teinak kan ngei ahcun nan caah a ṭha lai, ram kan pek lai ti bantuk kha a ṭial. Cu tikah he tin leilung tlun mi Jew pawl nih khan sum chaw le va an pek i khatin German an an do i cun an tei. A tawi zong chim ahcun. Kha tikah England ram nih khan okay ti an promise bantukin First Elijah an ti Israel ram tu Palestine ram mu Palestine pawl rak umnak ah 1881 in kha leilung tlun hmun kip i Israel Jew pawl kha an ram ah an kir ṭhan. Second Elijah cu 1904 1914 khati khan fourth third le fourth Elijah an pempi an lawipi kan ti lai cu 1919 1929 ahcun khami kum hra chungah Jew lumyu tating 100,000 kha leilung hmun kip in kha Palestine ah an lut. Cun khati cun a rak um i zei zeizong a si ah kanmah ram te kan duh ve cang an ti. Khati khan an nor i a hnu ahcun uh, Palestine pawl nih an rem lo. Palestine pawl nih an rem lo i Israel pawl nih khan ha Haganah ti bantuk uh, siktak zong kha an phuai. Moshe Dayan te hna kha khap khat chung i ral ralkap kha a rak si mu. Atin kha a tawi zong chim ahcun UNOP a phan cang i UNO nih November thla ni 29 1947 ah khan UN General Assembly nih khan resolution number 181 nakin Jew titan ramte kan pek lai. Palestine kha titan ramte um lai te khan bia an khiah. Khati khan Israel ram a si ding phun kha a rak chuak cang. Ram independent ram cu a si hrih lo khami tiang kha. Cun UN song chat chet khan England ram England ram nih a uk rih kha lio kha Palestine le Jew ram hmuahhmuah kha. Kha England ram kha 1948 kum a dih hlan ah October hlan ah England ram kha a lawi cang lai. Nanmah te nan uk lai ti kha si. Kha tikah April, May thla ni 14 1948 ah khan Ben Gurion an, an leader Ben Gurion nih Israel ram hi independent ram pakhat a si tiin a phuang. Cucaah tu an independent cu May thla ni 14 1948 a si. Ha Kawlram kha January ni li a si maw kum khat e thlali thlanga hrawng lawng kan i tan a si cu e independent ngahmi kha. Kan David Ben Gurion nih independent a phuan bak khan Arab pawl ram nga nih an ṭhuat cang. Kha Israel ralkap pakhat a si ahcun Arab ralkap kha 200 hrawng an si. Kha an do an sik i khatin a tawi zong kan kal ahcun khakha first war a si. Second war kha 1956 ah second war kha a si. Suez tumyawng Egypt nih a phit caah khan England le French le Israel nih khan Egypt kha an phom i Arab pawl he an i do. Cun 1967 ahcun name a ji name a ji ngaingaimi a hminthang ngaingaimi Six Day War Chowyet sitpue kha Moshe Dayan pawl nih U Sawng Hmuh in an do ṭhan. Kha tikah cun 1973 ah khan Yom Kippur sitpue mu ka bantukin he tin voili Arab he an i do i kan theih dingmi cu voi khat an i do in kha Israel ram kha a kau chin chin. Tu i Gaza Strip kan ti le West Bank khi Palestine kha a hlan ahcun Gaza Strip khi Egypt nih 1948 ah a rak ting. Cun West Bank khi Jordan nih a ting. Asinain 1967 Six Day War Chowyet Sikpuai ah khan Israel nih a ting viar a dihlak in tui Jerusalem khua thawn khua he a dihlak in. Cun cumi hnu ah Gaza Strip khi 1967 ah Israel nih a ting hnu ah khan kan ram kan let auh khan a si tiin a chiah i mah te khan a kalmi kha a si. Tu Hama pawl hi cu Islamic Asunya Islamic Resistance Movement ti a si. 1987 Shitli lung hlan te ah khan Ahmed Yasin nih a rak homi kha si. Khami hlan cu kan theih bantukin Yasser Arafat pawl i PLO Palestinian Liberation Organization pawl kha an si. Cun tu i Hamas pawl hi an anmah nih cun Hamas an ti deuh i mu an atan ṭhet phonetic ahcun pronunciation ah khan. Annih hi a sun deuh ngaingai an si. PLO he zong an i rem lo. Palestine UU PLO i Fatah he zong heh tiah an i do. Annih hi Egypt ram i Muslim Brotherhood pawl i letthauh an deuh an si. 1987 an rak phuai i Palestine ram nih Palestine mipi nih an uar ngaingai i Yasser Arafat a thih hnu kum 2006 ah Yuikauh puai ah Palestine ah teinak an co tu tiang in mu kha kha si tu hi Hamas pawl hi Iran nih tampi a bawm ti si tinran zong a pek ka ti khan kha sisehlaw tu kha yuk in zei zei ruang ah dah Israel hi mah bantuk i a thuat tikmi cu theih khawh fiang cu a si lo i sinain tu tunai a rak cangmi cu kha kha a hmaisa ka chim khawh tawk siseh law ka lawm. Te si kan i lawm tuk. Te uh sining na cu na tam taktak khi thuk taktak in thil na rak thei kho dih i kan chimmi hal zong kan van hal ṭhan ti lai le te na chimmi khawhmi cu khan kan van i lawm tuk. Tu lio ahcun Israel ram cu Pathian he kan i pehtlaihter bak mi si tikah khin kanmah kan ram buai tluk tein kan thinlung ah hin a um ve ṭhiamṭhiam mi si le si ngaitu zong nih khan kan i ṭhathnem pi zumnak kan nei biahalnak zong kan van tuah ti lai le si asi ahcun ka hin Dr. Salai Khin Mawng Ting ti si ko nan Salai ti zahan ah khan Doctor ti khan na duh lem lo le duh lo mi ka cu nangmah nawl khe cu ko seh lo mu le kha nangmah ka van sawm lai i kha nangmah nih a herh na timi kha a herh na timi rak kan chim rih dingin kan van sawm upatnak he. Sale Dr. Boy caan na van ka pek caah tampi kai lawm. Cucun vauruang nih ka sawmtu mi hna chung zongah tampi kai lawm chinchin. Cun ka hin a rak ṭhu khomi hna cung zongah khan tampi ka lung ai lawm ti kha ka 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 van chim duh. Le zahan kha le lo ke education kong kha khi van van thei deuh hna seh tiah tiah khan zalo a tuanbia deuh kan ka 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 kal le ti le ka kha ka se le tu ni belte hi cu tu i ka hen dothlennak a van sin hnu in ka hin kan Chin ram ah zeitin thla ka kha kan fale kan nau le siasiama pawl le siang sianginn tuahnak kong ah khan zeitluk in thla an harsa cio hna timi te kha keimah ka si kho tawk tein khuate tam nawn le ram ramri kar i sianginn pawl ah khan ka ka kal le research pawl zong kha ka va tuah mi te kha ka kha sharing te kha ka van tuah hna lai le te ka kha cucun cucun pakhatnak ah tu hi zahan zong kha tlawmpal te cu ka van chim le ram hi khi ti khin an van buai hnu ahcun kan Laitlang hin kan Chinland chungah hin sianginn he 1470 a um. Cun 2020 lio ah khan maw cun siangngakchia he tingkhal le thong 30 le thong nga hrawng kha a um tiah kan ka kan van langhter cang. Kha kha hmanh kha visit education timi kha si le tangcheu in tanghra tiang kan si. Le tanghlei khat in mu kawl lei vel tiang kha cu ka kan hei chim ti la lo le khi a caan a va um ahcun kha kan van pe ṭhan la le kha chungah khan tu hi CDM a tuahmi siasiama pawl hi zeilo kan kan Chinland ah khan siasiama hi thongkua leng kha um cun CDM a tuahmi pawl hi thongli hrawng kha an um hna. Cucun Tu tu hi ralkap cozah nih sianginn a tuahmi ah khan tu sianginn sianginn ngakchia pawl mu a peng kip i kan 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 van hlathlai tiah khan thong 20 le thong nga nih kai si. Le chim duhmi cu tu hi sianginn CDM a tuahmi sia siamah pawl hi thong li leng an um cun sianginn sianginn ngakchia hi a che khan pingya hin ting khat leng kha ka kha an CDM lio kha si. Khakha tikah khan tu tu hi zei zei thla kan Chinland hin an har ve tiah khan cun kha cozah nih lahkhah zong kha a pe ve ti hna lo tiah khan kha kha zeitin thla kha kha sia siamah pawl kong kha si lai cun sianginn zong kha a ṭhohpan pawl mu bawmhnak zong kha a pe lo tikah khan kha kha government nih le kha kha kan nei ve lo. Khi tikah khan kha kha a peng le tlang le a khua cio ti khan cawlcang cio kha si. Cawl cawlcang cio si tikah kan an harsa ngai ngai. Kha kha khi tikah khan atu education quality mu kha khi an sinak pawl vialte van cawisan ding ah khan siang sianginn cu kha kha an hei tuah phot ve ko natein yi chimpi hmin to chong pawl va van sinak ding khan sia siama kha a har ngai cang. Cucu pinah khuachung i a ummi pawl hna kha Thantlang i khuachung i a ummi pawl hei te hna si mu le tahchunhnak ah ka kha hna pawl zong kha khuate ah khan kha an kal cio tiah ka sianginn kha an na tlum ti hna lo. A khuate lei sian chapchap ah khan tete kha kha cun a cheu kha si an kha cu pherh in hei te bantuk le yazi ke tlachop tein ke plastic te hna khan tuah in vawlei tangah cawn in kha kan harsa tak in ka kha an cawng cio hna. Kha tikah khan education khi kan quality taktak khi van van zoh ah khan taktak ahcun kha kha tuan tuan i CDM a tuahmi sia siama pawl khi hlan ahcun ti a tlawm bik ah ting hnih le cheu hei ti bantuk khan an rak ei mi kha tu tu cu lahkhah kha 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 an pe ve ti hna lo ti ah khan CDM a tuahmi sia siama pawl hi zaangfak taktak kha ka kan si hna. An innchungkhar pakhat pi cawmnak ding ah cun a cheukhat khua khua hna cun 50 te te zong a pemi an um. A lakin zong ka kha an ṭuan. Khi ti ah khan innchungkhar pakhat nih tahchunhnak ah atu facang he tun khat ah ting khat le thong 20 30 nak a si tikah khan facang hman hman kha a ṭha tein an ei an ding kho lo tikah khan ka kha sianginn siasama pawl pawcawmnak ding hrim a dang rian ṭuan awk le a ṭha lo. Cun siasama pawl hi zoh hna usalaw zingka nazi pariat pakua in an ṭuan le zanlei nazi pathum pali tiang bak hi kha an ṭuan na. Zaza kha chung i an nunnak bak i pek bak kha si ko. Zeidang zeidang va va ṭuan awk kha hrimhrim hrimhrim ṭha lo. Hlan a hlan lio i kan Chinland ni siasama pawl hi zoh tik hna ahcun Kawl lei a rak kaimi siasama pawl khi zong khi an um. Cucu pinah a cheu a cheu kha siasama pawl cu sianginn khi an kai lem lo khi lo te hna va tuah in vok le ar te hna va va zuami tikhin sianginn ngakchia hin tlanglo te hna va thlawh le hei ti bantuk khi rian hi an rak tuan deuh ko hlan lio ahcun ti le atu atu lio i kan Laitlang i tihin an van si hnu in siasiama pawl ka zoh ti an fel ning bak cu kei kei hi Kawl ah a ummi a ṭhangmi khi ka si ve te khin rawl e kai Laitlang lei khi ka phan bal lo le mu le atu kum in ka seh ka ka rak phan tikah khan siasiama pawl an rethei taktak khi si ka kha pawcawmnak zong ah khan si cucun ka kha si siasiama pawl an lahkhah hi ramleng nih hin an rak pek pah ko na na natein nikum thong hnih le kum 22 khi cu half time ti khi khi thlaruk ca lawng ah khan sian kai ke si le mu le tukum thong hnih le kum thum ping ya zalo education academic year ah khan cun kum khat chung thlahra chung kai ding ka si cang tikah khan siasama pawl an lahkhah he thlakhat thong song ma le a tam cem khua khua pe mi pawl nai tam deuh cu ting khat ei chia ko selaw ka khana pawl kham ma le cawlcang ceu bak ka si ka si cang. Ka khat tikah cu a cheukhat cu khakha CDM a tuahmi siasama pawl kha an tlawm tikah khan ka kha ke siasama training kai bal lomi zong nih khin tuan cio bak kha tuan cio bak kha sa cang le siasama pawl an quality van van mint tin nak ding ah khin van van cuai san le training pek tik zong ah khan training zong kai bal lomi nih ca van chimh ma khan cun hmailei kan fale kan naule pawl khi har ngai. Le khakha zong kha ka kha siasama quality maintain nak tete zong kha hau. Cucu pinah um, siasama pawl he a tam deuh cu zeilo an har deuh mi cu tu tu hi grade 10 le grade 11 tu hi na thong na seng nga pong pong ha khan kan pingyai mu zong kha an van ser ve te khan grade 12 tiang kha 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 kan tuah cang lai ti se hlan hlan lio i Kawlram pingyai san ni tang hra tiang sami kha tu cu tang 12 tiang kan van tuah cang lai ti ti chap chap ah kan sok ai. NUG zong nih khan tu hi grade grade 11 tiang kha an van ti cang tikah khan ka kha sianginn khar a covid lio tein sianginn khar chap chap cucu lio i tu hi ram hi van buai i grade grade 11 grade 12 pawl i textbook pawl cawn bal lomi te hna van cawn kha siasama pawl an quality ah khan a har taktak kha si. NUG nih khakha training zong a pe hna lo tikah khan mu khakha tikah khan tu textbook mi le a thar bak kha sa cang hoi grade grade 11 khi cu mu le khi tikah khan siasama a tuan bal lomi nih a ṭhatan pawl mu high school an van chim hna tikah khan a har bak ko le kha tikah khan siasama pawl ca zongah khan kha ruah awk kha a um cang. Cucu pinah khi sianginn ngakchia pawl kha hlan ahcun cozah pi nih khan textbook te te hna zong kha a man deng deuh in te te hna khan an van pek khawh mi zong cu um. Le tu cu khi anmah an tlaih hnga dingmi textbook khi tahchunhnak ah English hei ti bantuk maths hei ti bantuk tete pawl mu khi major a lian deuhmi pawl textbook cawknak zong khan a um a um ve ti lo. Kha tikah khan ka kha textbook lo in cu cacawn kha a cheukhat siasiama pawl nih cun an thiam ve ti lo. Sianginn ngakchia pawl zong nih khan hlan lio kan rak cawkmi Kawlram pinga i sanit chung i textbook textbook lo in cu cacawn le cacawn khawh lonak tiang thinlung kha kha kan rak neimi kha si. Kha khan nih khan an kan influence peng tikah khan textbook lo in cacawn kha cawn ah khan kha an ruah ti lo. Khi tikah khan tu i textbook he tu a cheukhat pengtlang nih cun anmah tein an nam le tang cheu tiang in tang hra tiang ah khan hmanh khi textbook he a phun tam tuk tikah khan mu khi subject pakua pahra te hna a ummi zong um le a cheukhat khi a takhomi cu textbook phun ruk phun sarih tiang khi an nam. Khi ti ah khan tang cheu tang hra tiang a dihlak in khi cawk khawh ding ahcun sianginn ngakchia minung thong 60 hrawng hi tu hi siang sianginn cu an kai ve sakaw a cheu cu tu India ramri ah a kaimi pawl le India chungah a kaimi pawl ah hin cun minung thong ruk le thong hra kar hrawng kha an hei um ve ko e ka cu ai phun dang ve mi ka si le ka zong cu a caan a um ahcun ka van chim ve te la le textbook pakhat i cawknak ding ah hin a dihlak i cawknak ding khan a tlawm cuk thong sarin thong thong hlei hnih kar kha pek hau cang. Khi te khan textbook kar khan kan buai taktak ka si. Cucun cucun pinah sianginn kha khi te khan khuapi le deuh nih an rak zam ve te khan ka sianginn kha a quality kha pherh in te hna le muka te hna a tang zel sawsawh te hna fur fur bia zawfan a tam ekput zong khi a simpi lo cu dinti zong kha a simpi lo mi a tam tuk cang. A hlan i khuakhat ah sianginn siangngakchia minung zakhat a kai tawnmi hna kha a cheukhat ralzam pawl an tamnak cun 300 400 te hna kha a let in kha an karh tikah khan sianginn nih khan le a tlum ti hna lo. Dinti kong zong siseh chungtlik tlangrai zawn rak tam tuk cang. Kha tikah khan kha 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 tikah khan a hlan lio bantuk in cong chiamai zong kha kan nei ti lo. Miracle head bantuk mu khi check up tuah tuahnak zong kha siseh cucun sianginn chung in hman hnga dingmi ball pen hei ti bantuk siasiamah pawl nih an tlaih hnga dingmi maka pen mu khakha bantuk tiang tiang zong kha ka kha hau hau cang. Ramdang lei nih khan anmah khua cio cun an rak bawmh ko hna na tein siasiamah an lahkhah hi minung pakhat ah thong 50 hi chia ko le minung a cheukhat cu grade 11 tiang te hna kha um cu siasiamah hi minung 25 tiang hna kha an phan cang. An pha zau bak lo kha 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 an lahkhah kha kha khuapi na khan atu i a dang i a te tung pawl mu atu maka pen hei ti bantuk sianginn i sianginn a herhmi cabuai hei ti bantuk le zalo anmah khi cacawnnak i a bawm khotu hnga dingmi pawl khi ti a thohpu khi paci suainak zong siseh a khi khika lei cu a um ve kho lo hrimhrim. Sianginn hi an va tuah mei sawsawh deuh ah khin a tam deuh cu ka ka hmuh hna. Zeiruang ah cun tangka kha ka a um ve ti lo. Tu lio cun ral deuh dak he a va si tikah khan ti kha sianginn lei kap hi cu kan bau tuk hrimhrim ko. Biakinn lei zong nih an kan ṭanpi maw ṭanpi lo ti timi zoh ah khan a cheukhat khua khi cu biakinn nih hin chatpi zong nih hin a ṭanpi mi cu cu an um ko nai a tam deuh cu an tlawm tuk. Crusade le camping tuahnak ding kong ahcun kum khi voikhat tuahnak cu ting sawm tum ting sawm ting sawm nga te na he kan siang bak ko. Sianginn caah kan cun thawh thawh bur hi kan hau tuk. Kan nu le kan pa le Khrihfabu zong nih khan kha sianginn ca ding ahcun ka kha kan tho duh lo tam deuh cu mu. A hlan lio kan cun cozah pi nih khan ka an kan bawmh piak ko le poi poi lo e. Atu lio cun ka cozah hi kan nu le kan pa an si ti timi thinlung khi kan neih hrimhrim hau. Ka kha zong kha kei kei he ka kal ka kal le ka tlawn pa nak ah khan khua nu khua pa ka auh tawn hna le ka kha me meeting kha ka ka tuah pi tawn hna. Khakha siasiama pawl le siangngakchia a herhmi thilri pawl an cawk piak hna ding le an lak ah an za lo timi cu a fiang hrimhrim tikah khan mu khana pawl kan dawt deuh hna awk si hei ti pawl tuk zong zong he tampi khong siling zong ka pek ko hna le an tuah maw ka ti le an tuah hlei lo le ka ka siasiama pawl kan lak khah hrimhrim ah khan ka chaspi ni zong hen ṭuanvo lak pa ding bak ah khan kei cu ka ruah ko. Zia zei ruangah te cun tulio cun association zong nih siseh mu Khrihfabu dangdang zong nih khuakip le ram ramkip ah sorry ah Tha ko. Tha ko eh. Tha ko tha ko. Eh eh kha kha khuakip le ram ramkip ah mission rian kha kha kan ṭuan khawh lo tikah khan kan pingya ye tu. Tu tu kha line thi. Line line tlau. Se line man tlau ko he tu he. Se kom se se zeican a line a van tlau ta lai kan thei lo le. Se van chimmi kha ka vil khan van van in ka van pe than ti la le line man that khawh khan. Se kha se cun biadang ah van kal chung ko si. Se van kan chimmi kha kan biapi ngai i kan ruah cio a herhmi pu van chim ding na nei theo la nangmah tlawmpal caan kan pek. Kan ei lem lo tak thaba kan ei lem lo. Eh. Anmah tu nih hin a vai lung um lo tein kan ruah ko hna seh. Si si si. Si cun si kan Dr. Ro ding tu kha hmai ka van hoi ṭhan la le biahalnak deuh in pakhat ka van hal duhmi cu atu Hamas Hamas kha atu hi Hamas hi nih hin Palestine hi ai an awh thlu kho taktak maw, official din ai an awh thlu kho maw? Palestine mi nih hin Hamas hi A si, biahalnak ṭha tak a si. Oh, oh. Itu ka chim bantuk khan Palestine kha tu Israel ram Israel mi pawl an um lo hlan ah an um lo chung ah kum thong hnih hrawng an rak um cang i a hnu ah kum 2017 hrawng in kum 1900 maw kum 1900 hrawng in Israel mi leilung kip in an kir ṭhan. Ka tikah annih Oslo Accord timi kha buainak kha a chuak peng i a hnu ah 1983 ah Oslo Accord kha an tuah. Oslo ram ah khan a nyingchan i tuah a hau an ti. Asinain a hmin kha Oslo Accord ti a si nain lethmat an ṭhulnak ngaingai cu Washington DC ah 1983 ah a si. Zeidah tiah cun okay Israel ram a um lai. UNO ah zong a tel cang. Asinain Palestine zong hi Kupaing Ukchok Khun Ya Dita kan ti lai cu maw self self administrative area bantukin himi West Bank le Gaza Strip hi um ko seh ti kha Oslo Declaration, Oslo Accord ti a si. Cun a hnu kum hnih ah khan an rem ṭhan i 1985 kum ah 1955 kum ah mu Oslo Accord number 2 kha an sign ṭhan fawi fawn ka ti khan. Cumi nih cun ngaite tiah cun East tui Gaza Strip le West Bank a dihlak khin Israel ram ti ding kha cu a si. Palestine kha cun ram pakhat UNO ah ram pakhat bantukin a ngei lo. Asinain Palestine mipi khi kan upat kan cohlang ti theihnak dingah khin Palestine kusale khan Yasser Arafat zong kha UNO ah bia zong a chim. Khakha naingandaw kuza piuh loin UNO ah bia a chimmi hmaisa biknak pakhat a si. UNO cu naingandaw kuza piuh in bia chim ding si cu mu. Arafat kha amah lawng te kha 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 Palestine a thu cha chet cu a si. Okay, mitu na halnak khan ka lut lai i khami Oslo Accord bantuk khan zeizong a si ah anmah Palestine ram hi West Bank le Gaza Strip hi anmah tein a cozah in um ko seh an ti i PLO nih khan Palestine administration kha an dir. Yasser Arafat kha president a rak si. Tun Yasser Arafat kha a thi hnu ah khin Hamas hi an ṭhawng chin lengmang i an phuaihnak cu 1987 ah an phuaih lawng a si nain an lar ngai. An lar ngai i 2006 yui kau puai ahcun landslide in an tei. Palestine yui kau puai ah khan. Cucaah cun tu hi Palestine ukchuk i a phuaih ah khan Tamara cu Mahmud Abbas kha a si ko. Khi Arafat i ṭabeh kha kan ti lai cu mu. Tamara a hming a hming in cu Tamara a si. Asinain Winji Chuk hi Ishmael Hajineh ti kha si mu. Kum 2006 in. Atu tiang in Hamas kut tang ah an um mi Hamas nih a control mi a si ko. Ti kha ka letnak siseh law ti. Cun tu hi nauhsung update ahcun kan theih bantukin Israel nih cun vanzam in helicopter in fighter in bomb a thlak i mi 1600 lai an thi an ti kha mu. Kan lei leicung in cu mipin in cu Israel ralkap pawl an lut hrih lo. Tu khi ramri ah khin ready in an um. Israel kha tu kha kan ram a buai cang an ti Australia, England i Israel mi vialte kha reserve a yan tat phoi an lut than i tu kha ting thum le 360,000 an sian te mu. Kha kha ready bak in an um i tu hi ka zoh lengmang zeitik ah dah an lut lai ti kha. An lut dingmi hi khatlam ahcun ṭhatnak tampi um khawh. Khatlam ahcun buainak tampi, buainak nganpi a chuak khawhmi a si. Israel hi Palestine ram ah a lut ngaingai mi pin ralkap pawl an ram chung i tu Gaza Strip cu maw? Gaza Strip khi a sau lei peng 25 lawng a si. A kaunak khi peng nga a kaunak cem ah peng sarih le cheu a si mu. A bi tak te si. Khami khan lu i population 2 million an um. Leilung tlun i the most compact ram kha si ve mu. Khami chungah Israel ralkap pawl an lut ngaingai a si ahcun Iran nih a zoh sawsawh lai maw? Russia nih a zoh sawsawh lai maw ti kha ruat ding a um. Cucaah cun ka zoh ning ah khin Israel kha tu tiangin ralkap pawl an luh hnawh rih lonak kha tu i Benjamin Netanyahu an an wunji chuk pawl nih khin a cozah te hna an phuaih thar i mu khatin an zoh rih leilung tlun nih zeitindah a tongh pian lai ti kha mu. Cu umtu ning cu tu ah khin Israel ram 1300 an thi. Palestine lam 1600 an thi ma ah khin a dih khawh men. A dih lo ahcun Taria kaba sit zong khi a chuak khawh men mi a si. Tu um umtu ning ah khin. Arab League an ti i Arab khi ram 15 an pawng mi si. European Union ram 29 an pawng bantuk khin maw Arab League khi ram 15 an si. Mah i an khawngsawng pa kha Russia sinah tu hi a tlawng ti zong kha kan rak thei maw Putin sinah. Khami nih kha zeidah ti kha zoh ding a si. A buai kho men mi a si. Ka lawm. Si kan i lawm. Okay. Pu Thong van hal nanmah le kam te van update zong si a van hal duhmi na van Ah, trouble ka lawm. Si. Ah, Dr. Ro kha na bia kan van na pehter law ta la. Tu lio na van peh lio ah khan ah, na na van kan chimh pah ding ngot ko rua tiah kan van ruah i hi ah hin tlawmpal van kan peh piak ta law tiah ka van duhmi cu vei hi Iran hi Obama lio zong ah khan Obama nih phaisa a rak pek bal ti kan thei. Le cun tutan zong ah hin President Joe Biden nih hin 6 billion a bawmh ti si. Le a hman hman lo kan thei lo an chimnak si i. Hi an chimmi kan theih fufak mi ahcun uh, hi 6 billion American nih Iran a bawmhmi chung hin atu i uh, Hamas pawl nih hin hriamnam zalhnak ah an hman i Israel kahnak ah a hman lila mi hi CTV pawl kha uh, a chuakmi kan theihmi um i hi thil a hmaanmi si maw si lo timi kha na theih khawhmi si dek maw? Cun atu nai na vun chimmi te kha vei ah uh, ka van khi zei ka ti la ka thinlung ah van tap ngaimi cu kha Israel nih khan Gaza hi luh hnawh hna sehlaw Iran tu hi cu a thlak zong ai thlak kho men. Russia hi ai thlak khawhnak lam zei bantuk in dah a um ve timi te kha a tawifiannak tein vei ah khi van theih tlai deuh te ka van duh ngai nangmah na van ṭhut lio te ah. Cun a donghnak ah khan van kan peh piak ti lo ti ka van duhmi cu Israel nih hin Kawlram hi hriamnam a bawmh pah tawn ti kha kan theih i hei hi hi a hmaan ma hmaan lo zeidah si timi te kha te kha van kan peh piak ta lo ti ka van duh ko. Oh, ka lawm. Iran hi piatana ngaingai a si i anih kha atom bomb tuah atom bomb ngeih a tim. Sinain IAEA timi International Atomic Eradication Pact maw khami ah khan member a lut duh lo. Ticha in IAEA member a lutmi pawl cu mah bantuk hi si. Leilung tlun i atom bomb nei pawl Russia, America, India tiangin IAEA member an si. Khakha an i thei dih. Khoimi ram nih atom bomb zeizat dah an ngei, nuclear bomb zeizat dah a ngei cun pingashin kha an thlah. I audit an tuah piak kan ti lai cu IAEA member kha maw ram 25 maw an si. Khami ah khan Iran kha a tel duh lo in atom bomb kha a thup tein a tuah peng tiah an zumh. Khakha Iran nih atom bomb a ngeih taktak ahcun a ṭihnung um tuk. Anih hi leilung tlun i Arab extremist pawl khami bawmtu kha a si caah Arab misual pawl Osama bin Laden bantuk maw kha bantuk hnen ah khan atom bomb a pek sual ahcun leilungpi hi a buai tuk lai. Cucaah cun American zong nih hin approach phun hnih phun thum in a tuah. Si Obama chan lio ah khan okay IAEA nih ah hin rak lut law bawmhnak kan pek lai ti bantuk a lem in an lem maw. Cun khatlei ah President Trump nih cun okay mah cu Iran hi zum awk a si lo ti a hlon dih maw. Lo ah set tu phiat cang. Kha bantukin tu khi Pu Biden nih cun a lem ṭhan. Bawmhnak kan pek lai, IAEA ah khi Sangchi ah khin rak lut ṭhan law ti bantuk. Cucaah cun a si i tu i dollar 6 billion ti zong kha tu kha mitu te kha American နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး nih a chim i kha kha cu an pek rih lo. Kha kha seize ding si, freeze ding maw hi bantuk a buai tikah khan ti kha mi tu te nazi pathum hrawng a rauh ah khan tarin an cinya mi ka hmu i kha bantuk kha si. Buainak tampi a um ve ko. I a biapi mi bik pakhat cu Iran nih atom bomb a ngei sual lai ti hi an phang tuk i a phunphun in an lem thul an hro thul khatin khan an tuahmi si ah ka hmu. A dang pakhat le cu Israel nih mi pin tat in Gaza Strip luh hnawh sehlaw Russia nih zeidah a tuah lai ti kha tampi a tuah thei ko. Russia nih cun tu Ukraine a lut hnawh bantuk cun a lut hnawh lai lo i nemi ṭhihsatmi si lo caah. Asinain Hamas pawl le thil dang pawl kha ralthuam maw tampi rocket launcher ti bantuk khi a bawm khawh ti kha ka hmuh ning a si. Cun UNO ah action lak khawh lonak dingin Russia nih khan a veto a hmang peng lai i khati khan thing thing ting khawh loin a um lai. Cucaah Russia pi khi khimi buainak ahcun a ṭihnung um ve pam ko ah ka hmu. A, a, a donghnak a pathumnak na halmi kha Israel nih Kawlram ralthuam a zuarmi ti kha a si. A, a, a poi taktak a si. Hi tuanbia deuh ka kal lai i Kawlram kha January ni li 1948 ah independent kan ngah. A hnu thla nga ah May thla ni 14 1948 ah Israel independent a ngah ve. England kut tang ve ve in. Khatin Israel Winji chuk hmaisa bik David Ben Gurion le Kawlram Prime Minister hmaisa bik U Nu te kha hawikom ṭha ngai an rak si. Cun UNO ah Israel ram a lut khawhnak ding member a si ding zong khi U Nu cozah pawl nih khan an rak ṭhauh khan. Cun diplomacy tan amat zong kha Kawlram hi Israel ah a hluat hmaisa cem pawl an si. Cun Kawlram kha Burma nih khan Saipyu-yi ah khan awngmin a duh ngai i Israel mithiam pawl tampi a ciannyan a lak. Kawlram ah khan Israel mithiam pawl tampi an ra. Unu san lio in kha. Cu lawng si loin Ne Win san lio ah zong khan Israel khi ṭhauhhlan i a thiam cemmi an si leilung tlun ah an ṭhauhhlan i Mossad cu CIA le MI5 te hnakin an thiam deuh maw ti ding kha an si. Cucaah Ne Win san lio ah zong kha Kawlram i ṭhauhhlan i tindan pawl kha Israel ah zong an kaltir timi tiang kha um. Mitu ka chimmi Israel ram i Winji Chuk hmaisa bik David Ben Gurion cu Kawlram Rangoon University nih khan 1955 paruk hrawng ah maw doctorate degree zong an rak pek. Cucaah unu san lio si, unu kha chancellor si, tekatu a dih pari kha unu si. Yangon tekatu kha ka kha lio ahcun a si tawng a sia hming a nei cemmi kha Yangon tekatu a si. Yangon tekatu nih David Ben Gurion kha doctorate honorarium Caucus an rak pe i Dr. David Ben Gurion ti a si. Khati khan pehtlaihnak tu hlan ah zong Israel le Kawlram kha an rak ngei. Tunai ah zong khi Uzi set tinak kha tan sui san le zong kha tampi an rak cawk. Cun tunai ah khan U Ting Sing san hrawng in kha letnet thauhpan yi kha Israel in tampi an ngah i tu tiang khi a kal rih ko. Cucu NUG nih zong khi phit kan tum i tu tiang cu kan ong min rih lo. Anmah Israel nih an chimmi cu mah letnet Kawlram i kan zuarmi hi pakhatnak ah private company pawl a si, acozah si lo ti kha si. A pahnihnak ah mah cu U Thein Sein chan lio, NLD chan lio in lethmat kan rak ṭhu ciami a si ti kha Israel ram nih an, an, an dirkam pimi kha si ve. Cucaah cun letnet Israel ram nih a pekmi ti kha cu a zuarmi ti kha cu a hmaanmi si ko. Elo elo se se a tlamtling tuk na van kan leh sei po hal khawh na si nang se hal na thiam na thiam lo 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 tha tuk na lawm tuk ka Dr. Roy ma vial van sri silo. Hello. Zeitik ah khan hi vialte hi na rak na rak study ti hi ka khuaruahhar ngai mah zong sianginn na kainak hrawnghrang hi bantuk pakhat mah ai tel lo mi si le khuaruahhar ngai si ko na theihmi hi a thuk zong an thuk a kau zong an kau a hlanpi tiang zong na kan chim khawh dih. Pakhat te van hal chap ka van duh ta mi te cu atu Hamas le Hezbollah pawl khi zeidah an i dannak zeidah Hezbollah khi te zeidah an si timi khi Uh, Hezbollah khi cu Israel ram i khi mi north mu. Oh, oh. Uh, Lebanon ramri um pawl an si. Uh, Syria, Syria Lebanon ram hrawng ah khin an um mu. Oh. Hamas pawl cu tu Egypt ram tang khi tawng bai. E kan Chin pi ne ti seh law kan Chin pi ne ta ta thim seh law Hezbollah pawl umnak cu Tonzang Cikha hrawng khi Manipur ram lam ah an um. Cun tui Hamas pawl cu Paletwa lei Chittagong lei kha hrawng ah khan um si. Asinain annih khi Muslim a sun yauh veve cu an si ko. Tu kha Hamas nih buainak an tuah i Hezbollah nih zong khi an rak phom ve cang kha maw Israel kha kha bantuk khan si. An an policy ai khat maw A khat dengmang i a si leilung tlun American nih zong cu terrorist group ah a phuanmi an si. An an policy cu Israel ram hi leilungpi ah um ding a si lo. Jew pawl dihlak in Mediterranean Sea ah kan dawi dih lai ti kha a si. Himi Middle East cu Arab ram a si. Jew pawl an um ding si lo ti kha an, an policy a si ko. Mah, mah ah kha cun an, an khat ko. Si. Kan i lawm, kan i lawm si ahcun. Pu Van te van van ten tan duhmi um maw? Si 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 ahcun si kan i lawm tuk si ahcun a hal dok man hal than te le kan kan Dr. Salai Khemong Ting le se kan van hmai kan van hoi ta than tu nai kha na line kha van chat le kha si atu i na van chimmi pawl atu i zahan na chimmi zong kha a biapi tukmi lawng te khan si atu lio kan dirhmun cun le hi zawn ah hin Dr. Ro Ding zong nih khan tlawmpal kha van i chap chin ve te lo ti khi keimah ka van duh pah ve le mu atu lio atu lio kan dirhmun hin kan fale hna caah hin cheukhat nih cun education cu education si ko caah hin hi kan fale sawhnak cha hin cun khoika lei khoika lei tal an siang kai ko hna seh vei dothlennak lei kap nih hin an tuah kho hna si si le a tuah khomi lei kap dong han kai chung ko hna seh ngakchia siang kai lo i um rumro hi cu a si kho bak lo an kai khawhmi le paoh an kai ko hna seh a ti kho deuhmi paoh nih hin hihi cu annih cu dothlenak he zong an i vei ṭung lo ti le kap pi a ruatmi zong khi kan um pah le tei ṭung lo ah zeican na si an kai lo an um la le cucun dothlennak lei kap a tuahmi lei kap lei hin atu mipi lei kap hin cuti ngaingai in atu i NUG zong nih siseh cun kanmah Chin ram hmanh ah hin mah le pengtlang holh kha ai dang cio curriculum van ser zong kha a har ngai le hi hrawnghrang ah hin zeitik hin dah van ti u a ṭhat cem hnga timi khi chim awk na van kan thei kho hnga maw? Keimah nih maw let lai? Se na nangmah van let hmasat ko cu cun Salai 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 Kim Mong Ting nih let hmaisa seh law. Okay, okay. Oh. Education lei a si deuh i. Aw te ka kha tu An na line hi ṭha pah lo le tu hi. Line dir lamang e tu hi. Ai thei cang maw dak? Oh, van thei ko, van chim ko kha an thei chung te khan oh. Ai thei maw? Thei thei oh. Na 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 video kha langhter lo lo ṭha deuh men lai tu hi. Oh le le An van i thei cang maw? Oh, thei ma te khan chim ma ṭha deuh lai aw. Na numei lang ah khan. Okay, okay. Siseh law, ka ka ti. Le ka kha tu kan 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 ram fimthiamnak cong kong ah hin ka kha research hi ka tuah bak ve tikah khan hal hi ka, ka tong bak mi ka si. Tu atu lio ahcun zia hi ral ral kan to kan do cuahmah lio ah hin ka kha education hi cu a lo kha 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 an rak kan ti ve. Cucu pinah kha kha kong hin khan kha kha ka van leh duhmi cu atu atu i zahan zong ka chim cangmi cu atu lio kan dohmi hi edu federal kong ah khan kha kha kan dohmi khi si. Le federal ram le education kha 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 ai pehtlai pengmi si te khan federal education kan hmuh khawhnak ding le federal kan teaching method le learning system zong siseh kan curriculum zong siseh kan kan ocho hmuh kong vialte zong kha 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 kan kan thiam ve hrimhrim ka hau. Kum 70 hlei i ral buai buai bainak tang le minung pakhat nih centralization in kan kalmi pe ngai i kan kan duh ve ti lo ruangah khan sak le ti lo tikah khan ka kha federal pinyayi kha kan theih i hrimhrim zong hau a thok zong kha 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 kan thok ve cang ka hau kha kha van thoknak ding ah khan a te sei bak kha kha pakhat nu pakhat in va van theih ve ka hau ve cang bik si le American ram zong cu tuan khi an anmah civil war a rak chuah lio zong a sian kai lomi kha an rak um ve kum thum li hrawng sian kai lomi zong kha mu le ka ka zeitin tla an van ti hna ti khan ka kana pawl a kai lomi hrangah general education development nan ti le G, GED pawl kai khawhnak zong kha ka kha an an tuah ve ko mu tuanbia le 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 tu lio i kan cawn cuahmah mi kan pingya yi he tin dai dai thlan lo kha tha lo le ka line kha ka ka avan i rawk ve tikah khan ka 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 chim mi zong kha ka ka nan rak theih lo mi zong kha a a um ve ko lai si kha ping pingya yi le nangan cu ai tui pengmi a si tikah khan kha ping kan pinya yi khan zei thla ka kha kan har than ti sia cun kha kha kan kan cawmi kan language kong ah khan si le UNESCO nih a chim dan ah khan cun indigenous people pawl hrang ah khan cun holh he pathum in kha kha cawng ko law timi kha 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 a dirpi a pakhatnak cun mother tongue language ti cun a pahnihnak cun anmah mi mi khin ba ke zalo official language pawl mu anmah pine pakhat nih an piaran mi pawl khi zei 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 bantuk holh le ca thlap a si lai hi ti bantuk cun a pathumnak cun international language in ti le Mirang hi te kha cawn ahcun a ṭha ko lai timi Sile tu hi kan Laitlang hi kei hi myone paruk ka kal mi zong a siseh kha siasema pawl rasa zong ka va tuah tikah khan khi kan kan ni kan Laitlang hi tu lolo se textbook zong cu cu kan tuah khawh rih lo cu cu pinah hi ram ram ne le khi ti khin a va kal hoi Kawl Kawl cozah pawl i an kan pekmi textbook nih le kan hman duh ti lo ti ti van ti ti kan pathu le tamai pawl kan hman ve duh ti lo kan zei holh thla kan kan hman lai peng peng khat han a cheu khat cu tahchunnak ah mu kha kha Thantlang peng zo zo phei hen kan ma tahchun lai anmah sinak hen zei zei thla um tiah cun zo zo phei holh a hmang mi zong an um Senthang holh a hmang mi zong an um Lai holh mu Thantlang Hakha holh a hmang mi zong kha an um khi te khan zei bantuk textbook thla kha kan kan van hman lai cawn lak hi a van si lai ti tiah khan kei cu UNESCO nih a chimmi te kha primary tiang cu anmah mother tongues language pawl hmang ko nak seh an nu sin holh te kan ca ca hi cawng ko nak seh salo kan cun a hlan lio ah kan kan nih kan Laitlang khuate ah cun Kawl in kan cawng ngia ngia kha la ta ta kan ti le zei thlapa kong zong thei hlah a bai hat toping kha kha kan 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 rak bahat mi kha atu cu kanmah le kan holh te khan mother tongues khi amah a khua holh mi a khua le ram mi a hman mi holh te ka hmang ko na. Cun naka sen Senthang ummi khua si cun Senthang holh te kha tang cheu in cun amah a tlaih khawh hnga dingmi hi amah a holh te kha mother tongue language kha a hman hrimhrim ka hau ti timi kha tha kha ka pek bak ve ko. Le khua khat le khua khat hi kan nih kan Laitlang cu Chinland cu ti kan lo cio hna lo tiah khan ka kha kanmah le primary level tiang cu ngakchia nih a tabo paoh khonak ding understanding a tuah khonak ding tiang kha nuhrin holh te kan cawng ko hna seh. Tuan ah khan cun Kawl siasiama pawl nih Kawl holh in kha kha an cawn hna an simpia hna zong khan ka theih lo bak sa ko. Kawlram zeitluk thla pinya i chiat ve tiah cun tang chiau in BAMA tiang Mirang ca kan cawng peng le kum hlei ru kum hlei sarih tiang Mirang kan cawng ko na ten Mirang ca le holh hi kan thiam kho lo. Lei hi a mak ngaimi pinya i sin i si. Cucu pinah Myanmar sa zong hi tang tang cheu in BA tiang hi cawn se la Myanmar sa tu hi kan Laitlang cheukhat ahcun BA boi ah zong hi Kawl holh hi a ta kho lomi kan tampi rih. Chim duhnak cu teaching method saya kha si cang. Siasiama pawl nih zeitin thlak hi an chim khawh hna lai mu. Kha kha tiang kha kha a dihlak kan kha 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 ka si. Le a pahnihnak kha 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 holh holh kong ah khan ka van chim ding cu tu hi federal hi van hmuh hna usih law zeitin tla ka holh kong ah te mother tongue language le common language zong he ai lo lo. Cucun official language zong he ai lo lo. Ai cheukhat nih tu tu hi ram hi van te usih law common language hi kan kan nei lo e ti ti le bai ke buaibainak chimmi a tam tikah common language cu common timi cu za zapi hmanmi kha sa ko ne te le kha kha cu kan zapi nih kan hman le hman hman lo khi cu amah a minung cungah kan ka a human resource a tuahmi cungah khan ai mu di te ko la le ka kha mah nih by force in tuah awk kha ṭha lomi ka si ko le ka ka kong hen pe pehtlai ka chim duhmi cu tu hi textbook hi ram ram hi van tei u selaw textbook hi pathui le tamai le zalo ke teipan mu primary sin tiang zong siseh middle school level kan textbook hi Mirang in kan cawng dih ko lai ka cu Kawl kha cu hmang ti lo kha tha tua ni kan hmangmi textbook cu Ne Win chan ni kan hmanmi textbook kha tu tiang kan hman peng rih. Khi te khan kan textbook le curriculum kan zoh tikhan Kawl ca lawng te an tial. Myanmar sa in pathu in tamaing in pateipan in mu le zeizong vialte kha Kawl in cawngmi kha kei cu Myanmar sa ma ma Myanmar sa subject ma lui lo mu adang subject cu Mirang in cawn viar thei kan hei theih viar te ko lai. Kha kha te kan mother tongue language le common language ai lo lo nak te ka bu le ka ka cu a khuapi deuh deuh ni khan kha kha a va kal te ko la le Chinland i hmai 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 le kan kal hnga dingmi ca kong ahcun kei cu Mirang in cawng cawng ko hna usalaw Mirang he kan rual cem ko lai tiah kan ka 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 hei hmuh ning ka si la cu cu pinah atu i cacawnnak kong kha te ka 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 chim lomi zong kha a va um rih la le atu lio i kan har cuahmah mi atu i sianginn sianginn a kai lomi pawl hi teh atu kum 16 le kum kum 17 pawl hi kan nau le kan fale cheukhat cu hriam he an tlai hna sian kai loin khakha hna pawl kong hi teh khakha zeiti ti thlan nan tuah lai tiah khan khakha cheu nih cun an van ka hal le khi a nawl ngeitu zong ka va si lo khi trainer training ka hei pek ning hna khan cun kei keimah ka ruah ning tein ka ka hei chimh ko hna le tahchunhnak ah Malaysia an hei kal le CRC siang le siang khi an hei kai hna le ka an hei chim hna le American te hna le Europe le Western country deu an hei phak le anmah an kum ning in sian kha an kaiter ṭhan hna i timi zong kha ka ka hei theih bal. Khi ti khan tutu lio i ral a domi hna zong siseh sian a kai bak lomi zong hna hi kei cu hmailei ah cun cu anmah le an kum rup tein grade zong kha then in ka kha kan kaiter ding sa ko. Zei ruangah tiah cun vawlei cung nih hin tu lio i a dirpi mi cu education for all kha si ko. Zap Pinya-yi timi hi hlan lio Kawlram Kawl pawl i kan rak cawngmi tangka nei pawl zong nih cathiam deuh si kung thu ngah deuh kha si pakhat a pahnihnak zong ngah deuh si timi kan filo kha thlau selaw ho paohpaoh hi zalong tein fimnak cawn cawn khawh kha si. Ka kha cucun inclusive education nan ti le mu a tlamtling lomi pawl hrangah matansuan hrangah zong kha sianginn tuah zong kha hau ve mi khi si. Cu cu ruang khan atu lio i hlan lio i textbook textbook pakhat pi kan kan bahai le kum khat pi direct kan cang pui phi de on ter mi ping yi kha se ti loin federal ping yi nih a so duh mi kha mikip ca khan fimcawnnak timi ka zalong tein kan tuah hau. Camupui zong ṭih tuk ding zong si lo. Khan hna pawl ding ca khan siasama training zong tampi pek hau. Kha kha cucu pinah tu tu lui kan kan mah le kan holh kan ca ning tein siasama nih khan an fian khawhnak ding ah khan si an chal sian khan chung zong ah khan anmah te an nu hrin holh te khan cawnpiak ko hna seh. Cun a dang dang kong cu tu cu chan chan karlak a va si ve tikah khan te cucun khua khan hna nih cun tahchunhnak ah lei tak he kan an zoh ah khan cun te anmah library khi an nei khua khuami nih lianpi in khan kha an tuah le ka khan hna pawl sin zong khan a cheukhat cu an kal le si nih si ngakchia zong nih relnak te te zong khi ka ke an tuah piak khawh hna siasam ah pawl rel ding ah Mirang ca an ṭialmi, Kawl ca an ṭialmi, Lai ca an ṭialmi, cu ruangah khuakip te nih hin a si khomi nih cun library nei hau. Atu Kerlung le nih an tuahmi Chin Book Stall zong nih khin Thangzang ah khin library khi a tuah piak ve hna zong kha ka van hmuh ṭhan. Khi te khan khuakip tein hin textbook cu kan nei lo hmanh ah ramdang ummi pawl nih textbook ai ah library hi khuakip te nei u selaw ca hi rel peng ko hna u selaw timi te kha kha tlawmpal ka van chim duhmi si le Dr. Ding zong nih a van pe duhmi si ahcun van pe chap selaw te. Si, kan i lawm. Si, Dr. Roding kha ka van hal chap duhmi cu atu Chinland Council kan timi hi nih hin hei form kho selaw education hi atu lio dothlennak tuah cuahmah lio ral kan tei hlan chungah hin zeitindah tuah usila a ṭhat hnga kalpi ṭhat hnga timi zong hi nangmah na ruahnak kha van kan chim chih kho pha lo timi kha ka van request duh. Ka lawm Dr. Boy. Um, tuchun hi uh, bia na ka halmi ka let hlan ah khin uh, tuchun hi Mirang nih mixed feeling an ti bantuk hi ka hei ngei deuh i uh, tu zingzing ka tho ka khan news pakhat uh, kan ralbawi a simi CDF Hualngo ram i ralbawi Pupui te i ca rak tial i Thantlang dothlennak ah khan CDF kan nau CDF Hualngo ram kan nau Cewa a nunnak a liam ti kha si tuzing nazi paruk pasarih hrawng ah khan mi pali an thi i kan nau pakhat cu a nunnak a liam ve Thantlang ah. Khakha tu kha a ruang kha hi ka kanmah ram lei Liando camp ah an phur i ka zoh lengmang i tu kha khoi kan phan ti mi tu te kha Liando camp cu a ruak cu a phan cang mi tu te bak kha mu kha kha si hika in kan nau Midang pali zong cu siseh law kan nau cu a min cu kai theihmi si Cewa upatnak ka pe kan nan nan nunnak a liamnak hi alaka a si lai lo tu hnu ah kan ram ah nan hmin Tha ngai in kan nan hmin in nan thi nan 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 ṭialmi kan ram zalonnak kan ngah lai ti he ka hei chim duh hika hin mu. Okay. Education kong lei kan kal ah hin a biapi taktak mi si i tu tiang in dothlennak kan tei rih lo hi a poi ngai ka ti. Kan ram chung i Ca a cawng liomi, ca cawng khawh lomi tampi lu nge pawl, siangngakchia pawl ka zoh tikah a poi taktakmi a si. Cun dothlennak hi kan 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 tei kan kan teizang a hau cang. He ti kan tuan hau ti kha pakhatnak siseh law. A si, tuhlan kan Kawlram i pingai education system kha cu santat khan a santat khan education kha a si i ပညာရေးဝန်ကြီး Dr. Nyi Nyi a kai i Rita College a hei phuan i a hnu ah ဝန်ကြီး dang a rak dir i Rita College a hlon ṭhan ti bantuk phun li phun phun nga lawng in Mirang ca cawn ding a ti. U Ne Win nih a hnu ah Tungeran in cawng ṭhan ding an ti. Kha bantukin a santat khan ah kan um i socialist sanit lulu ba lulu in kha kan ngaihchiat tukmi a si. A sullam bik cu federal pingai sanit kan ngei lo caah a si. Kan dung ah khan kan dung ti sehla kum li kum thum kum li hrawng cu si cang. Pingai Winji Dr. Myu Ting Ji kha NLD Pingai Winji Dr. Myu Ting Ji kha Washington DC ah a ra. Kei zong hi kan ka va kal. Hnunchai hmu pali panga an ra. Kha pawl he khan Indianapolis tiang motor kai kan rak to i Winji cu a lawi cang i Kawlram i pingai thana i hnunchai hmu chuk pali he motor kai in kan ra i lam par cun bia ka rak ruah i Kawlram pingai cu lungwa hmantlak mi a si lo. Zoh hnik u ka ti. Tamaing zong khi kan hei nan han kan cawng i agong sin hrimhrim ah Yakhain ku Aung Naing Chin ti bantuk a si. Zeitindah Yakhain mi nih an cawn an cawn duh lai, an cawn huam lai mu? Kawlram cu tamaing cu Kawl Kawl tamaing lawng a si. Tainginta tamaing pakhat hmanh a tel lo. Tainginta tamaing nan tial zongah lih lawng te a si. Con bik le Mirang pawl nan i thuat tir hna. Zeihmanh a hmaanmi um lo ka ti. A si bak ko an ti anmah nih zong kha nuncai hmu chuk pawl nih cu an chim ve mu. Kha bantuk kha si chim duhmi cu a thok ka in rem dihmi a haumi a si ti kha ka hmuh ning a si. Cun hlanlai ah khan phunhra tiang kan rak um i phunhra in college kan kal i leilung tlun khoika ram hmanh a um dah lomi a si. A chikhan pingai ti cu phun 12 tiang um ding kha si, tan 12 tiang um ding. Kha bantuk te hna lo wa leilung tlun he a pehtlaihmi a hmaan lomi kha um. Tu cu kum thum kum li hrawng in kha phun 12 tan 12 tiang cu an tuah ṭhan an tuah ṭhan cang ve i maw kha bantuk kha a si. Cun pathumnak ah cun tu dothlennak kan tuah lio ah zong hi ukchuk nemi hluanmu nemi kan ngei ahcun kanmah hluanmu nemi ah khin federal pingayi hi tu i tu bak in kan thok hi a hau cang tiah ka hmuh. Thantlang peng, Hakha peng, khoika Paletwa peng kanmah lei nih mipi nih kan kan teinak ram ukchuknak kan ngeih khawhnak ram ahcun thok ding a si. Kanmah Hualngo ram lei ah zong khi mit kan dung naite zarh hnih ah khan saya siamah mia tindan zong kha an dih cang. E, muanman tindan mu. Hualngo ram i sianginn tampi cu kanmah CDF lei nih HPO CDF lei nih a kalpi mi a si. Fan kha Japan ah zong kan kawl, American in zong kan ti Hualngo khua ram tampi cu Kawl, Kawl ca cawng ti loin kanmah ca Mizoram lei kan lakmi ca te hna kha kan cawng cang. Mah bantuk te hna khin kuthu kutha cun Thantlang lei ah zong khi tam an cawnnak sau cang ti cu ka thei ko mu kha bantuk khan kan kal lai ti kha si. A hnu bik ah cun nak halmi ah khan a biapi tukmi Chinland Council asiloah Chin acozah hi phuaih zang seh rak dir zang seh ka ti ni kum kum hmasa in ka ruatmi cu mah hi a si. Chin acozah Chinland Council a din a dir hnu lawng ah hin Pinyayi, Chanmayi, Ukchukyi kan tuah khawh lai. Then mitu kan chim bantukin myone kha a dangdang i kan cangvai ahcun a awng min khawh lai lo. Pinyayi sanit zong kha. So Chinland Council a si zongah Chinland acozah hi rak dir zang seh law khami nih khan fakpi in a Chinland dihlak ah khin Chin pyine Chinland ah khin tu Pinyayi sanit khar a kong the phaw seh law ti khi ka saduhthah si ka hngak mi a si. Ka lawm. Kan i lawm. Kha Pu Van, Pu Thawng, Biak Ku zong si ah, Iang Iang zong kanmah Varong team lei in khan chim nan duhmi Pavan nangmah caan ka van pek ta la na holh lo tuzan hi. Ka thinlung ah hin ai pai peng. Cucu zeidah a si ti ahcun cacawn loin le kan fale a si kho lo. Uh, ral kan do lio le a si fawn tikah hi kan ral dohnak ah kan phaisa hi kanmah sin lila in a si. Makhai cacawnnak he van a ṭhen. Zeidang zeidang IDP he van a ṭhen tikah hin kan dothlennak ah hin kan ral dohnak ah hin thazaang a dermi khi a hong lo. A pakhatnak bik i a herhmi ah le kan ral hi kan tei bak le a herh fawn. Mahi caah hin khi ka, ka thluak ah hin ai awm a har taktak khi si. E, a chim awk cu har ko. Kan fale vialte an no in an thi cang. An nung nain an thi cang. Cun uh, pum hrimhrim nunnak hrimhrim a thimi kan tlawm fawn ti lo. Cucaah cun dothlennak hi tei le a hau fawn. Cu cu uh, kan dihlak hin kan ruah ciomi, kan i laklawh ciomi kha a si ko i. Sihmanhsehlaw atu ah uh, Dr. Ding nih a van ti bantuk khan Chin acozah kan um hnu i Pingiayi ṭhan ah cun uh, Kakuayi ṭhan ah ti bantuk tete i kan um hnu ah hin tlamtling tein a hluh a chuakmi uh, bu hi kan ser khawh te lai ti kha kei cu ka hmuh ning kha si i a pakhatnak bik ah ral kan tei hmasa a hau ko. Cu ral teinak ding ah cun Chinland Council zong cu Chin cozah zong cu kan naih ta kha a van hau fawn i cucu kan mipi nih kan fiang dih lai tiah ka ruah. Tuzan ah a ṭha ṭha kan doctor te pahnih nih nan kan chimmi hi a sawsawh si lai lo. Kan thinlung ah kan i chinchiah cio lai ti zong ka zumh i tuzan i nan kan telpi bia nan kan ruahmi cu kan i lawm tuk ti kha kei cu ka chim khawh tawk si selaw. Paṭha boy. Biakku nang te atu hi ral tei cu hau bak kam khat le a si ang ral zei zeitik tiang ral hi kan tei ding cu kan thei ṭung lo le kan fale pawl hi cacawng lo maw tihin kan hrilh kan umter peng ko hna la van chim men kai na aw chuak lo kha nangmah zong si ang kai lio bi bak na si ve ko na si ve ko le nangmah lungput van chim ve hnik. Hello. Hello, thei cak ko. Oh. Ah, chim ding tak chaboy a har ngai rengin. Cacawn lo le si kho lo. Cacawn lo in ngakchia. Vai kum hlei nga, kum hlei ruk hrawng, kum hlei riat hrawng hna cacawng lo tu tlangval ṭha pipi pali panga hrawng hna van i zulh ahcun cucu ruah ding a tam ngai fawn hoi cu. A rawng bak ah hin ka thei ve lo pu van sa in i lak lo bak ka si ve ko. Si. Cheukhat nih cun atu zong cu atu ah ralhrang hna siang kai zong cu zei si ko mana fimcawnnak cu zeitidah ṭhahnem a ti khomi sin poah an kai chung ding a si ko. Dothlennak cu a dang tein a kal ve ko le vei ral cu vei a do min an doh ko le a sian a kaimi cu siang cu an hei kai an kai paoh cu ṭhahnem ko lo maw timi zong khi a um an um ve le tu zong cun mi cheukhat siang cu an kai ve rengreng le atu ah an i hngar ngai hna le kan ton tanghra result te hna ka ong chuak kung thu hna van hmuh an hawi le siang kai duh tuk ve ko mi a thiam kho tuk ve ko mi bang hna kha cawng lo pi khan zeihmanh an um tikah khan vai a har bak cu le hi zawn ti a pei taktak khi si ko le cu si ruang ah hin ral kan tei zok zok lo ahcun zei can hla tin kan i tham la timi hi mu atu a bik in ka Salai Dr. Salai Kim Mong Ting nih khan na van nangmah kha biatak tak te a field chung lut mi na si tikah khan Na van chimmi kha ve ral kan tei tikah ti deuh kha na focus le kei cu kan hal dum cu ral kan tei hlan chung he zeiti kan kal ah hlah a ṭhat cem timi hi tawi tein van kan chim ta ko rih ti ka van duh. Oh, le ti ka okay ka ka te Dr. Boy ka kha a biahalnak ṭha taktak a si. Ka kha kan kal chungmi zong a tu hi kan kan kal cuahmah ko. Le training zong kha ka kha ka pek pah mi zong kha a um le te. Le ka kha chan in kal ah kan ping i he zeiti tin tla ka chim cem ti ahcun zeilo atu textbook kong ah khan si tangka kan neih ve lo tikah khan acozah pi zong nih khan an kan tuahpiak ve kho lo tiah khan tam deuh cu textbook kong ah hin lo um, hlan hlan i textbook pawl kha Myanmar le English le Math le pawl kha cu hman hman khi si le tam deuh ahcun pathui le tamain khi cu kan cawngter duh ti hna lo. A sullam cu tamain hi zoh tikah khan zei kan cawng bal lo mi Bayin nong kong hei ti te hna kan kanmah le kan Chin miphun ai pehtlai lomi tuanbia Kawl Kawl pawl i an hero pawl kong zong kha a tam tuk tikah khan kha kha a khe kha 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 tluk in kan pe lem rih lo. Cu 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 ruang khan kanmah kan pengtlang chung a ummi le kanmah kan Chinram chung i a ummi kan hero pawl kha khe tikhin kan lakpiak hna an min pawl le pawl kha ka kha va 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 leh la u law ta ta chun na Thantlang si ah cun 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 bik kong eh salo Lalui kong hei ti bantuk te hna mu cu cu pin ah tu i kan dothlennak i a tuah hmasat mi CNF an thawhkehnak hei ti bantuk tete pawl cucun Taichun kong hei ti bantuk Vongtu mong kong hei ti bantuk cun Khaikam kong hei ti bantuk tete mu le cun bik hei ti bantuk kong tete zong kha ka kha tamain khan khi te khan ca kha ka kha he kan kanmah kan Chinland nih a ummi kan hero pawl kha thei ve hna seh tiah khan ka kha kan cawnter hna. Cun pathui kong ah cun zahan zong kha a tlawmpal ka van chim cang le kanmah kan khua kan ram kong pathui le tamain kha primary ah cun a theih cang hau. Ci a khua a ram kong kha a theih lai grade 1 2 3 ah khan a theih lai pinah a pengtlang tiang kha a theih lai. Cucun grade 5 le grade 6 ah khan chim chimpi ne Thantlang si ahcun Thantlang whole level maw kha kha pawl i pengtlang kong vialte kha township kong kha a theih lai. Cun grade 6, 7, 8 ah khan the whole Chin pawl kong kha chimpi ne pathui tamain vialte kha a theih hau. Cun high school level ah khan cun Myanmar geography le history pawl kha cun khakhamna pawl le international level kong kha high school level ah khan cun a cawn ding si ti khi si. Lai cu pinah tanghra an van on tik ah khan cun taktak ah te cun tu tu hi kan Kawlram pingyai kha tu doctor ding a chim bantuk a santa pingyai kha sa tikah khan siasiama pawl nih cucun tuah cucun tiu ti mi lawng kha tuah tuah mi pingyai ka si la mah nih siang hi siang ngakchia ai telnak pingyai kha a rak si lo formal education in kan kal tiah khan kha kha tikah khan high school level a sin tiang kha cu research a tuah ding kha si cang. Kha kha kong kha vialte kha tu tu hi cia cia kala ahcun kha kha na pawl kha cawng ko u tiah khan pathui le tamain kong cu family tree pungsan kan te a keng le a thla pawl kha kan tuahter hna le khan ka kha training he tam deuh cu ka kha ka pek cang hna. Khua hi tam tam deuh ahcun kha kha kong kha pathui le tamain he ne win chan ah khan te ka tlawmpal te ka van pe ri la le pathui wiza hi at he kha kha tha tha kha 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 a pe lo science long kha a pek te khan atu atu tu tiang zong hin kan ping ngai he zo lo tu tangra tiang mu NLD chan tiang zong ah khan sa ko science long kha cawn cawnter kha se le tam tam deuh cu khi pathui le tamain kha cawn ti lo se a khua le ram kong a thei ti lo tikah khan atu siasiama pawl zong nih a cawnpiak ah an har tuk cang. Kha kha rung tamain hi kan kan tamain le pathui kan thei lo tikah khan khua kong ram kong kha pakhat man kha kha a thar in cawn kha ṭhan hau le kha kha tu lio i chan karlak te cu kha khan ning in khan cawng ko u tiang khan kha kha kan forhfialnak kan tuah hna. Cun tunai ka ka van chimmi kha textbook kan nei lo ruang khan a te khomi nih khan library kong kha cu tuah u CACC zongah cah khawh a si dangdang book a tampi zong cah khawh a si le kha khan library a ummi khan cawng kho u tam deuh cu ca zong rel rel hna seh ca zong tial hna seh tu hi ca hi hlan hlan lio cun ca ca cauk pakhat lawng te textbook pakhat lawng te cawnmi si ti loin library a kal deuh deuh mi nih thil thei deuh si timi tiang zong kha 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 ka kalnak paoh ah khan ka kha ka hei fial tawn mi na ka si mu Dr. Boy ka ka kai lawm chan kan lak te kha. Yes sir. Asia cun se kan caan man kal pah thluahmah cang le tu hi kan donghnak le kan phan cang le si nan lungtap mi ka hnih khat te um si si le van chim ka van auh rih hna lai le yang yang kho maw donghnak na kan khal piak te la yang yang kha na van i langh te la maw kha donghnak le vei ah atu hi Kachin atu Karen hei ti bantuk Karen ni ti bantuk pawl hi Karen din Karen ni hna kha cu kan van theih ning ah khan an van i tawlrel kho deuh ngai. Chiang Mai Pingyai zong kha anmah mipi lei kap nih khan tawl a bei nih khan an van kalpi khawh ngai ti bantuk kha kan theih le an mipi zong kha chambau tuk an um lo anmah te khan system zulh khawhmi an nei ti bantuk kha kan theih le kha kha kan nih ka dang te ka dang state pawl te zei an lo atlang pi khin kan nih te kha hrawng hrang kha atu Chinland Council dirh lo dirh hrim dirh lo cu a si kho bak lo ma si ma maw Chinlong Chinland Council zong cu tu hi kan har ngai tikah khin Chinland Council dirh lo in te hihi mah hrawnghrang kha kha a rak kal chung kho pah ding a si ma timi khi Dr. Ding ah ka van hal hmasat. Oh, an kal cuahmah peng ko e tu kha cu khi nemi sumu hmuh ngeimi pawl cu maw mi tu ka chim bantukin khi ka theihmi ah maw ka theih lomi zong tampi um lai i Karen ni lei na chimmi zong cu a hmaan ko. Anmah sumu nemi an ngeih lumyau nemi um tikah caan cawng ko. Kanmah Chin Hill ah zong Thantlang lei kha hlan ah sianginn zong an ong ti bantuk maw. Tu kan nih CDF Hualngo ram lei zong kha cu khua tampi ah education department a um i khua tampi ah khin sianginn dihlak khin CDF Hualngo ram i a ranmi a si. Cun tu nai te zong khin saya Munman tindan kha Ṭio ah phunmi a si. 40 50 maw zarhkhat chung saya tindan zong kha an ngei maw khatin an kir ṭhan i khatin federal pinyayi kha an kalpi ko. Cucaah cun Chinland Council, Chinland cozah a dir hlan ah zong kha a kalpimi nih cun kalpi ko. Asinain Chinland Council cozah a rak dir ahcun mah hnakin a ṭhawng deuh maw resource zong tampi a kawl khawh lai i cun tindan te hna kan kha mah local tete si loin Chinland acozah hming in maw tikhan a kal khawh lai i a ṭhawng deuh lai, a cak deuh lai, a kau deuh lai ti kha saduhthahmi a si. Hniawlin kan hniawlin mi a si. Mah kha ka chim duhmi a si. Ka lawm. Si si. Dr. Slai Kim Mong Ting sa kan van van pe ko. Oh le te ka kha Dr. Boy nih kha kha na van hal mi atu adang Kachin le Karen pawl hna nih teh an tuah cio lo maw na timi kha biahalnak ṭha taktak ka si. Tuhin nai chiah cia le a donghnak ah special me ke kun na vun kan hal mi khi si le Kachin pawl nih hin KIO nih hin 1978 ah khan an rak tuah cang. Le a nai te tiang ah khan an nih cu ti zeilo sianginn he tu hi university college level tiang man hi panga an nei cang. Mainjayan ah khan khakha an tuah le khakha phunphun in tu i anu cemi nikum i khakha an van chap ṭhanmi a panganak sianginn cu Kachin State comprehensive university an ti le CDM a tuahmi um, college le university siama pawl kha an lak hna le kha khan hna pawl nih khan sianginn college a kai kho lomi pawl pawl zong kha nukum khan ka kha an chimh cang hna le a dang sianginn pali khi cu teacher training school he ti bantuk cu Manjaya academic law he ti bantuk mu law law pawl cawnnak ding college tata zong an nei, nursing cawnnak college zong an nei le Kachin pawl cu panga bak he an nei cang. Cucun mun he a thok mun he mun mun party mun mun pitit party nih khan a rak tuah ve cang. Ka kha zei zeiti kum dah si 1972 ah a rak tuah diam cang ka kha. Cucun Karen nih hin zeitik thla tuah ti cu 1950 in khan ti khan an van buai pah tikah khan hnu ah khan cun 1970 kum ah khan Karen pawl cu a tuah le anih nih cu tu tiang he Karen amyota pinya yi chong ti ka si le e Erauti pawl tiang tiang mu anmah Karen pawl an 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 umnak khuate tiang zong khi sianginn khi an tuah le tu i ceasefire an van tuah chinchin hnu khan cun zia Kawlram ah mun he tu i NLD chan tiang khan zia Myanmar ram chungah tanghra awngmi an an tam cem hna ti mi he a um. Ani hi 40% bak in an ong pa lengmang. Kawlram chung level ah hin mu. Khakha zong kha chim ni chim ding tampi um cun Karen ni pawl zong he 1989 khan a ye khin ah khan khakha an van um le Thai ramri ah khan sianginn kha an rak tuah ve le 1990 le kum khat kum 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 hnih rong khan anmah hriamtlai pawl nih hin an rak tuah dim cang hna. Karen ni an nei, Chian zong cu cheukhat an nei, a bikin Mun le Karen le Kachin pawl he atu hi an sianginn pawl khi a dihlak ah tlang tlangcung hriamtlai pawl sianginn tu lio he sianginn thongkhat hrawng an si. Le cacawng mi he an mino pawl ting hnih le ting thum kar kha an cawng e timi te kha ka van chim duh ta mi si kai lo. Lai Laimi he kan rak i kan rak nu rak i thlai ngai ti nak ne chu mu si cun si kan van i zuam la le Chinland Council Chinland cozah van dirh zok zok kan hau kan hau hrimhrim ti nak ko hi le a zei kim a kan hnawh a kan hnawh tuk cang ko hi. Siseh si ta za a van tlai buah ma cang le Pu Van kanmah le kap khan van chim ta herh mi kan um maw zeital um maw? Zeitin na Dr. Boy am van ka chawnh ta le? Van chim herh ta donghnak ah van herh ta mi chim ning na nei min am maw? Eh. Siseh a donghnak bik ah a caan zong cu um ti lo e. Atu ah Dr. Kim Mong Ting nih a van chimmi kha tlangcung mi kan hawi le pawl nih sau tuk an rak tuah cangmi kan ni nihin ni tiangah kan neih rih lomi kha a thar in na van kan theihter. A hlun takmi kha atu ceu ah kei hna cu ka theih i kan rak hnu taktak khi si i ramthumnak a ummi kan hawile pawl kan rial tam chin lengmang tinak kha si. Tam tuk lei kan ba cang ti kha na van kan langhter i kan i lawm. Siseh mah vial siseh aw. Siseh siseh. Kan i lawm taktak si. Tuzan na kan chimmi kan Israel lei kap kongkau siseh, education kongkau siseh, CN Council kongkau siseh, tam deuh, thuk deuh, kau deuh in khua nan kan ruatter cio lai timi kha zumhnak kan nei. Kha si cu yang yang nama ko dah caan ka van pek la le nangmah serem ning te na duh le hla zong na sak khawh na lung chuah ahcun mu le nangmah nawl bak siseh arfi rel ding hna na nei maw? Ah siseh Dr. Boy kai lawm arfi cu ka van rel ti dah lo cun hla zong ka van sa ti lo thaizan ca kan i chia a van tlai pah cang le Ah, kan i lawm tuk hringhran ka hin Dr. Roding kan hmuh lo nak zong van sau tuk le kan van ngai tuk le cun ka hin Salai Khin Maung Ting Dr. Nan nan pahnih cungah khan kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Pathian nih fimnak an pek hna le a thiamnak an pek hna le cun nan fim nan thiamnak cu nanmah ca lawng hmanh sila miphun le ram ca nan van hman chihmi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih ngandamnak le nunsaunak thluachuah in pe chin ko hna seh timi kha van chim ka duh. Aka hin Vaurawng lei in Dr. Bawi siseh, Pu Van siseh, Biakku siseh, nan cung zong hin kan i lawm tuk hringhran. Miphun le ram caah nanmah nan si khawh leng tiang in rian nan ṭuannak le nan i zuamnak nan i peknak kan hmuh tikah hin kan in upat tuk hringhran hna. Mah hi rian hi a fawimi te lo ko na tein mi ṭia ṭim lo le bang cu zan hnih zan thum hrawng zarh khat hrawng a peh pen ṭhu hna seh law i tek a fawi tuk mi rian. Chun nitlak rian nan ṭuan pinah mah i zaanghlei nan cawi rihmi ram nan dawtnak kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk kan in upat tuk hna timi kha van chim ka duh chihmi si siseh law kan i lawm tuk le thla tu ka van cam la le kan donghnak kan donghnak kan khar ko la. Dawtnak le zaangfahnak na khatmi Bawipa kan Pathian na min thiang thangṭha seh ko seh. Tu zingka caan ah siseh tu zan caan ah Bawipa kan miphun le kan ram caah tiin ṭhahnem ngai bu tein tlang kan rak aunak le bia kan chimnak ah nangmah nih na kan umpi hram na kan thokpi i dongh tiang lam na kan hruai caan a sin lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa tuzan tuzing caan ah kan Dr. Roding siseh Dr. Kim Mong Ting siseh Bawipa nangmah nih fimthiamnak na pekmi hna ram le miphun caah an fim an thiamnak ui lo tein Bawipa nangmah nih thluachuah na pekmi hna kan ram caah an hman sianmi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk. Nangmah nih thluachuah pe chin lengmang hna law an fim an thiamnak chap chin lengmang law punzamter chin lengmang ko tiah an ca thla ka campiak hna. Salong salo in ka hin Vaurawng team in a rak ṭhutu kan pa le vialte si hna seh kan hlasatu an cungah Bawipa na thluachuahnak um ko seh. Ram le miphun caah rethei zaangba ngai in thadi zaangba ngai in rian an ṭuannak ah nangmah nih ngandamnak pe hna law fimthiamnak pe chinchin ko hna. Nangmah an ṭihmi le nangmah an bochanmi si zungzal ko hna seh. Salong salo in mipi vialte Bawipa kut rak samhtu si hna seh. Bawipa ngaihchiah chawva in thazaang a rak chuahtu hna le Bawipa zei anmah an si khawhnak cio tein rian a ṭuantu an dihlak cungah hin na thiang thlarau ṭhawnnak um seh law nangmah nih thluachuahnak pe ko hna ti an ca thla kan campiak hna. Bawipa kan miphun hi a dongh tiang tein nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai zungzal ko ti kan hmuh caah kan i lawm. A caan ah cun na khuakhan nih theihthiam a har tuk tawn ko na tein kan caah a ṭha bik in khua a khang zungzal tu Pathian na si zia na langhter zungzal ca zongah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan i ruahchanmi ram Bawipa tling tein kan phak khawh nakhnga ding ca zongah nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko. Ka pa kan dohpi law nangmah lung an lawmhtertu le nangmah mi hmai a kawltu kan si zungzal khawh nakhnga ding caah nangmah nih pumpak kan nunnak cio hi thluachuahnak he lam kan hruai le fimnak rak kan pe hram ko tiah na sinah zaangfah kan in hal. Tuzing tuzaan tlang kan aumi kan dokter lai thaizing siseh kan nunnak a tang rihmi vialte na kut thiang a chan in thinak sang bik a kan tlanhtu na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Ni lawm tuk e chun ṭha mang ṭha hna u law. Bawi te hi hlasak ding zong ah rak ka sawm ve ko. Kan fala pawl an man lo caan ah hla ka sak ve lai. Oi oi. Ṭha tuk la. University kan rak kai lio Dr. Ro Ding hi Hotel California timi hla rak sa tawn le siam taktak. Live nan that lo hi o, live nan that lo hi o.